Uani aallakaatitami Arfivik TV-p immiussaasa ilaanik takutitaqassaagut. Oqaluasaartissavarput Tobias Mølgaard, ilaqutaasut akuersinerisigut oqalualaavisa ilaanik oqaluttuartissavarput. Tobiassi toqukkut qimaguppoq 1. juni 2013, imalu Tobiassi aallartippoq. Suu, Qeqertarsuarmi inuugaa kisitsisit pingaarnersaanni 1940-mi. Taava Paangermi ilinniartunngorpunga 59-imi. Taavalu maaniillatsiarnera eqqaanngikkukku ukiut 50 Qeqertarsuaq qimassimallunga. Taava immaqa oktober 19-ianni aallarnikuugama taava november naalersoq. Taava Danmarkimi ukiarmi angerlarama oqarpara tassa nuanni allaneeqqissanngilara Qeqertarsuaq utoqqaliffiginiarpara. Nuannarisakka aamma tassa aalisalullungalu imaattorlu qeqarniartarlungalu ipunni nuannarisorujunikuugakku. Najorsaavarfimmi sulisarallarlunga illut siulikassak norskit umiatsiaarakassat taannakassat ipuutikkuminarnermut tassa umiatsiaarajunnaarneq ajorakku imaattorluni. Tassami inuit imaattormat tassami allaruseqarnera upperineq ajormassuk. Kisianni taanna massakkut qasuernikuunnguugami taamanikkut tuluannguani alliarusingajakkama Elip Broberg. Tassa ila qattunngiami qattuaami tassaana taanna qeqertannguata tunua ikeraatigut imaat ningitsiffigalugu qeqarnartarami assorujuk aammalu nataarnaraqartarluni. Ningitsillunga soorlu taanna tusaalerpara soorlu ilummut ila najuussuisoq. Mannalu qattuganeq umiatsiakassanga tunumut saakkuni taakunga tassa pileriallarakku sissaq taava mannalu qattunga qalaartuusisoq. Qalaartorusilersoq. Uuma tassa nilliarusaarpai. Tuluangaasiinaa tukkallassuaq sequmillusi aammalersuaq imaattoq. Umiatsiannguaq taanna aggiinnaramik tunginnut sunaaffa Iilik. Oqaluppaanga uuma ima tuluannguit ukua alliarusillit. Naamik kisimiillutik imaattussanngilatit. Taava aqagukkut naamik ningittakka iluatiginermut ajornaqaaq. Aallalerama qimmiaatiga aappiullugu ikillugu. Amariartorpunga taakunga tassa kisianni tassa ningitserfigeqqinngilara. Taamanikkut tupannarpallaaqimmat. Sukasorujorujorummi soorluluunniimmi sissaa pitsaavillaaginnartartut ujarattaa. Sunaaffa imaattoq. Immaqa taamaalillunga inissingajassimavoq. Tamatuma kingorna aamma aquuteqalammik tassa kingullermik Qeqertarsuarmiillunga, akullermik. Immaqa Qeqertarsuarmiillunga aasiit amariartorlunga taakunga qimmit qeqertamiit tunisinnarlugit. Taava pileriallarakku, taakungaanngitsoq imaat killiit illuerunnermut. Illuerunnerup avataani imaattoq. Qimmit qeqertamiikkamik tassani imaat kusanaramik tassa. Aqajakillutik niutungamik. Taavaana imaattoq. Ataaseq kajungasuugami. Taava taasarakku meqqupalaalik. Tassa kajorami imannak taggaarsorsuunani. Meqqupalaalissuaq ilani tassa qeqertamut tunilaarikkama qeqertassimaartorujuulluni tunumut. Takkorsortigeqqinnaarlunga uffa taanna qeqeraara nerillugu imaattoq tunumut unimmigut imaattorluni qamanngaruit pileriallaarakku illuerinnerup sissaani meerarparujorujuuvoq ilaanni, ilaa mikineq. Aa, isumataalerpunga uuma qeqerarsuit taama ukkusanartigisut pajunniarpunga tassami qanneralungaasiit tassa qeqerartoqatigissavakka. Taava tunumut immaqa qimmit tunuariakkit tunumut aallarpunga. Illuerinnerup sissaat ikkarlulerujuugami. Imannak sangujoqilaarama. Taakkua pilerlunga naak ataatsimilluunniit meeraqanngilaq. Taava pileriallarakku taakkua tumikka, taakkua niugama siorartaa innaarsumik tamavimmik imaat tumit pinerami. Pileriallarakku meqqupalaalli nalullugit malikkaangat. Immaqa taamanikkut aamma qaapparfigigaluarsimavaannga. Ataaseq tassami arlaleriarlunga inuuninni tassa alliarusumik malugiffigakka. Tassa qangali oqaluttuarisartagara qivittutoqqannguup kanninnguaq pulaffigisinnaappara. Aatsaannguaq iluamik alliarutit taanna sapinngilaa. Kannimi soorlu ujaqqa quppanngualuunniit. Tassa kingorna ilisarisimasup ilaat oqaluttuukkakku pilerpoq: Taamaallutik aamma qimmit peeqqanik takussuatit. Marlunngornittut qimmikka. Sila alianaakkami qaammatigittorujuk. Kingusinaarluta tikikkatta qimmit nerleriartorlugit marlunnguanut pileriallarakkit qimmit ilai katagarnerami. Ungaluukkut imaat mattutigakkaluarlugit una kuua iluartarnermut. Taava qerisimariarmat qimmillu kukkilaartortaleriarmassuk. Uunga qanga imertartarfianut imertartulerpoq. Siullermik naamik tassami qimmiararsuit angilaartut malittaramik. Sorfalataranngilanga aappaa saani imertarama naaq qilullutik qummut pangalikkamik. Qummut pangaleriarmata qallusinniarlunga majuarlunga. Allamik assarinnginnama soorlu tullikka uunga noqilersut. Uuma. Tassa pingajussaanik aterama atersinnarlunga qalusillungalu tusalerpara: Illit tiguuk. Illit tiguuk. Naa, ajornarmat tassa nukillaalillarama vakassaartorlunga qummut qimmit tikiussullit paannilerami uanga takusaqanngilanga. Taanna innaarsuup kisivia paggasaramikku naggataatigut kukissuit aarnaarsuttuinnanngorlutik. Ukulu ammassannguit panertut iluatigut ungaluukkanut kuerarlunga ajornaqimmat. Tassa ullaakkut silattuumik eqqissiimisimammata imaattoq. Pinngitsoorata taamanikkut kimmaallattaarput. Kisianni uanga takusarnanga kisianni assut qimmit pangalittaqattaartorsuanngorlutik. Tassami iluatsillugit ilaa pituttarlunga angerlarpunga ataasinngoriartortoq november qaammat immaqa juulleqarmata aallartereermat. Taava ullaakkut qimmit eqqissisimariarluta mattussinnarlugit qaammaartormi maani arfineq-pingasunut aallartussaalluta. Taaginnga alakkarterlugu. Kamillit tumai. Tassaniippoq kisianni tassa tamanna tamaat qimmit assannikuugamikku nilliallutik. Paggeralutik. Nalunnginnakka qimmit aamma ussiingaamik qanoq imaattortartigisoq. Taamaalillunga tassa Alliarusunngooq aamma siumoqqippakka. Ilulissani tassa oqarfiginikuugaanga inuit ilaata tassa inuit illarsaatigisaraat alliarutsi tassa imaattorsimavutit. Illit pilerisimavat oqarpara immaqaana qilattaasussaqqigalunga iluatigigaluarsimagaanga. Kingorna utersinngilara tamatuma kingunippilorujussuaq tassunga tamarmi qaangiutereersoq. Taava imaattoqqillunga. Tassani tassa malussaqqippunga taamaalillunga. Alliarutsinni. Qanoq ippa taakku tumai mikisunnguupput imaluunniit? Tumai mikisunnguupput. Soorlu meeqqat angisuut tumai. Kisianni tassa kiinnersinnaannginnamik. Uangalu arajutsiumanngitsuugama ilaa assut paasilerusuttaraluarlugit. Ilaannaammat arajutsiumanngitsuugut. Naamillu kiinnersinnaanatik. Tassa kisianni taanna tulliimmat qummut noqittarnerit. Imaattortaq taamaalillugit. Inuuninni misigisaqaalunngunarpunga. Aamma tassa imaattumik, Saqqamiillunga ammassilerpunga imaattumik. Ortulikkut Julianakkut illuara atorlugu Taseraasani. Naa alianaakkami. Nuannersorujuugami imaat taanna. Aasiit utoqqatsikka peqqinngeriarmata aatsaat kingusinnakkut tassa feerialaarama imaattormat. Aamma ammassaat panerseruminarsimmata sanigorlutik. Ima ammassaat pualuallaartut oquttarami. Kisiannilu aamma kusanartarnermut taamaattut. Taava tassa tassani imaattorlunga. Taava Rudi nassartarama assut aammalu taakkua pornorujussuaq tassaniilluni. Annillunga imaattulaarama tasertappaangaani imaattoq tasersuarmi timmisarami tuullissuit marluk. Qattorulorulorulortoq timmissaq qitittarami piuminartorujorujummik. Taakku tuullissuit qungatsimmikkut imminnut aperaangamik ilami uuma assiliivik angusinnaanagu paaja angusinnaallugu ajorami. Taamaalilluni nuannersorini filmiuteqanngilaq. Nipilersorpalaaq tusaallugu. Nipilersorpalaaq tassa tusaallugu ilaa. Taava aamma undulaatsit qittatsikkunnaarneq ajorpakka. Massakkut fjernsynimi kukkukuut ima qitittaasarput qanoq iliorlutik. Naa alarnajulertarpakka inequginermut. Tassa imaattortarami. Undulaatit poqertorujuugami. Ataasiarlungaana timmiaatinnguara uattulli ittunnguaq naalanngittunnguaq. Ima taasarakku uttuuneq. Una tassa ivaguni ilaanni tukerterniartunnguanngortoq allaarnavissaq nulilerpat tassa manninnguani ingittaramigit. Tassali pinaalluni aamma qiarunngassannginnami inuttani malittaariniarsarigunarnermi. Utertassani tassa inequgeruttorlugit imaattorlugit. Hansia aamma ngiani aniini. Taava videortittarakkit taakku. Naa imminnut tanorlutik taamanna orfaarusaarlutik niaqunngui uninngajunnaarlutik qittaseraangami inequnat naa naleqarneq ajorput. Uumasuutigigakkit ukiorpassuarnut. Tassa kingorna tunigaangakkit tunniussigaangamaluunniit tamakkuninnganngua telefonikkut Inuttatit oqalutsiarakkunnia eqqissiveqartarput. Illit iluanni aatarsaarnerpaat, aanarsaarnerpaalluunniit. Aanarsaarnikkunikku aatarsaarissagaanni. Nipaa tusarlugu tassa inequnartorujuusarsimaaq. Nunamiuna aamma angalaartartutit ilaa? Nunami angalaarneq nuannaasorujorujussuuara tassa ima massakkut City 20-ni 70-iisussaagaluarama. Oqarpunga peqanngormat ippassaaneq qaaqqusissakka ikannerit qaaqqummagit imaattorniaq, qeqertat iluanut alianaanngisannut angalaarusuppunga soralussakka oqaloqatigereerakkit. Nalliunnermi nalaani. Maanngaanniit ajornartaanngippat sapaatip akunneranut angalaarusuppunga aamma tassa nuannersorujussuarmik malunniffigisarakku tamanna angallavissuit. Angallavimmi nalunngitsorujuakka ima aamma qimussipajuusattarama aamma qimussimi tikitakka amerlaalupput. Taamaallunga tassa aasinaat aqissilaarunnarneq ajorama aamma. Qeqertallu iluanut aamma Saqqarmiut naapikkunnarneq ajorakkit. Tassa sunaaffa torsukatta aserortoq aqissiliaasaralunnga niaqornat tunuani oqarfigisimannginnaminnga tassami aamma uniffiginnginnakkit ingerlaannaq. Ingerlaannariarama tassa imaattoq. Pileralaarakku sermersorsimasoq Ilulissiarniaraluarlunga. Uterama aqissiliarama, aqissiliarsinnarlunga, aqisseqarpoq, aqisseqarpoq. Taamaaleerama. Taama aqisseqartigisaq aqagu aamma aqissiliaqqeqqaaruma. Niaqornat tunuani illuaqqamut innariartorpunga. Sorfeetaranngilanga. Tassa paperinngaanniit assipilersaq qimmit tukumagami ingerlalluartorujuami aamma uanga oqartarpunga inunnguit ukua qimminnguanik annersaasarami, qimminnguit iluamik, qimminnguanik ikiorteqarneq ajortut. Uagut anniarluta qanoq allakkutta naa taanna annerusarput. Qimminnguit anniarlutik, anniaratik qanorluunniit inuttalutsigigaluarunik nuannersumik qimussinnaagamik aalassaattorujuullutik. Taava tassa uterama uuma illuarannguaq taanna tikilerlugu. Qimmit assorujuk noqqaalerami ilaasoq. Igalaai matua kukkilaartorlugu susummi taava. Taava tassa nikallersarlugit ammassanik kueraassinnarlugit. Isilerama aatsaat taamanna kajaapput nakkaleqaatikkut. Suagasarlugit tassa. Iserama kialluni aammami issagiarama. Sunaaffa uffa taamanna oqassalluni sakkortualaarpoq kisianni eqqortumik oqassagaanni qivittunnguaq panersiisoq. Tassani illuaqqami najunanngitsumik. Uuma naa. Assut tipikkami taavalu uanga petroleum taanna sillimmatiga tassunga orsuuteriarakku sakkortusigakku aqissunnguit marluk orisarsinnarlugit uukkakkit tassaana tuttulluunniit nutaaq aqissilluunniit nutaat issigassani suppilerlugit. Tipigittorujorujunngortaramik. Mamassuissartik aatsaat iluamik tassani tigusaramikku. Taanna aqissi aappaaneeriarakku isumalalerpara aqagu aappaa. Naamillu isumaqarlunga kissannerani kiluaniittut suarsuut ilaa nikiallattartut. Tassani nikiallattulik qimmit aatsaat iluamik noqqaalertaramik iserniarsaralutik. Ima Tassa suagasartarlugit pisinnarlugit. Tiiliorsinnarlunga taanna ullaakkut aappannguaq nerissamarniarlugu aqassik. Innarami aamma tassa ajortillit taamaakkajuttarami innarlunga qinunik nuannarisarakku tussiarlunga. Qinusinnarlunga tussiutiga siullermik aatatarpiannguaq atuarlugu soorlu qamanngaru ila ilunnguummapallattumik imaattorlunga isumataalerpunga qakkorsiusunnileqaakka, qimmigassaapi tassa oqarnanga kisianni. Taava ima kisimiikkama ernaluttullualu nipikisaanngiviillunga Guutinga illimmi atorpara iluasaavillunga. Naangajalerlugulu aarimmi taakaniaalassat. Aamma naammeqqinnera uppertuppalaannginnerani tassani ersaqqissinga. Naa, diaavulukasaa soorunami oqannginnakku. Silasilaarma qanoq kaatsinga ila silammut qimaanialerpoq kisianni qimmit tamivimmi aamma qimmikka taanertugami. Taamanna oqaannarsinnaavunga taanertorsuugami qimmikka. Aqajakittuullutillu qimmit kusanarami. Tassa piareersimasorsuugami imaattussami. Taava uterami tassa pilerpara neriniarit. Tassaana kaagikkut atorsortarikka igitassat. Plastikkinik poortorlugit. Ilulissani angerlaleraangama Iluliarmiut alluaanni imaluunniit Qasigiarmiut alluaanni qaleralerqanik katersisarama taakkuninnga akilerlugu. Akineqquneq oqartarama tigusaramikkit taamaalillugit. Tassa utersinngilanga kisianni kaasarfimmi kisimanerpaat saanii taassuma. Aqissinngua taanna saaneqanngilarluunniit nerisassannguit nerisimavai. Kisianni naamik sinilluarnanngilaq aamma qimmit unnuarsuaq eqqissinnginnami. Soorlu imaat ullaakkut qaammalersoq oqaasia una imaattoq. Avannaamiuuguni oqassagaluarpoq. Qimmitit ila. Avannaamiut oqaasinnaagaat taanna qimmit. Kisianni taanna oqarami qimutsitit. Qimutsitit. Tassa kisianni erloqisorujorujuulluni ila oqartarami, erloqorujussuaqqaarluni. Aamma qujanialerami nereerluni imaat. Oqalukkakku naameqqinnaat imaattussaqanngilatit. Raatiumut aliannaarniarit. Raatiumut avisinnarissaatigisarput. Kisianni naamik imaattoq. Uanga tassa kingorna oqartarama naa ukorsiaa takussalaarpara. Qivittumik tutinnilluni pikku. Qivittumik tutinnilluni pikkunaq uffa pallinnaguluunniit uumaa kisianni imaattorami qimmit nuukkiartorakkit. Taava matu qiviinnarlugu anigami uumaa tappavunga qummajuarami. Aatsaat taamannersutaanngitsumik aalassaatsigisumik. Pangalinnerpa qaatsiaannarnerporluunniit. Tappavunga qattunneruarluni nillersarami. Sunaaffa kujammukartinnialerlunga pikkunani. Taava tassa aqissileqqilaarsinnarlunga kisianni aamma unnuarsuaq siningeriarama seqernup kiaanut tunguusakkama. Taava iserlunga aatsaat taakkua misissulerakkit iviit perlarluarsimasorujorujorujuugamik. Soorluli nissiallaqqittup kusanartorujunnik sulisartut nissiagaat. Uumaa kusanaq kiffiutinnguamik ilaat tigusimanngilaat. Kisianni amerlanerup tuttua amiilu taakkua tassa tigoqqarsimavaat. Imaattorlugit. Aammalu taakkua uku taqoriniaruk puussiaq aappaa isaannikuugakkit taakkua tigusimavaat.